Mfumu wa wafumu liyanda bwandi nkhani yake yokhuzana ndi mayi amene akulira kuti mwana wake anaphedwa. Mayi ameneyu akuti mwana wake anaphedwa ndipo mayi ameneyu amachokera ku Zomba. Mayi ameneyu anali ndi mwanayo dzina lake ndi Adani. Adani adali mnyamata amene anali ndi mkazi komanso banja labwino. China chilichonse chinali bwino, amakhala mwamtendere ndipo mwachikondi. Koma tsiku lina kwawo kunabwera mtsikana amene amatchedwa Ainesi. Ainesi anali mwana wa mzawo amayi yake. Ainesi adachokera ku Joni. Ndatachoka ku Joni adapita ku nyumba kwa mayi yake Adani kokaona. Kenako adayamba kuchenza. Akuchenza izi ndi izi anafunsa mayi yake Adani, kodi Adani amatani? Mayi yake Adani ananena kuti amangokhala amathamangisa ti mabizinesi ta mmuzi monga ukudziwa life ya ku Zomba. Zotsatira zake Ainesi adauza mayi yake Adani, kuntchito kwathu kuli malo, pamalopo pafunika munthu, ndengati ali passport ndingathe kuntenga tipite limodzi. Mayi yake Adani analosangalala pozindikira kuti Ainesi waonesa chikondi. Anamuza Ainesi, okay ndakuva, koma ndidikira Adani ndimfotokozere. Atamfotokozera Adani, Adani analosangalala pozindikira kuti mwayi wake mwina ukubwera kudzera kwa Ainesi. Adani analibe passport, anathamangathamanga mpaka na passport adapangitsa passport, ankadikira ndalama za transport. Kuti mu nthawi imeneyi Ainesi holiday yake idalitatha. Kenako anamuza Adani, uziwa chani, poti panopa ulibe ndalama transport, ndiye ndilole ine ndipite, ndikafika kumene koko tizilumikizana, ukazayipeza uzandiuza. Panali pa 1 March 2026 Ainesi adanyamuka. Atafika ku Joni kuja amalumikizanabe. Kenako Adani anayipeza ndalama ija. Atayipeza anamuza Ainesi, ndalama ija ndayipeza ndingathe kunyamuka. Ainesi anamuza Adani, pita ukadule tikiti. Tikiti ija inadulidwa, china chilichonse chinali bwino, ndipo mayi yake Adani adalosangalala pozindikira kuti mwana wawo akupita ku dziko la chilendo. Zotsatira zake basi inanyamuka. Atafika mu Jonzi anamuimbira foni Ainesi. Ainesi foni yake simagwira. Adani analodabwa chifukwa chakuti Ainesi amadziwa kuti Adani akubwera ndi foni yake sikugwira. Zokhala bwanji? Zotsatira zake anadikira adaona kuti foni ija sikugwirabe. Kenako adayimbira foni mayi yake, ine ndafika mu depoti koma foni ya Ainesi sikugwira. Mayi yake anamulimbisa mtima, usakhale ndi nkhawa, mwina foni yake pali vuto lina lake, ingodikira. Adani anati okay, koma mayi panopa ndi njala, chonde nditumizeni ndalama ndigule chakudya. Mayi yake adathamangisa mafailo, anatumiza ndalama. Adani anagula chakudya. Tsiku limenelo linatha phu. Iye uja akudikirira Ainesi foni sizagwira. Demmawa lake Adani ataona kuti anthu aja sakubwera, anayimbiranso foni mayi yake, amayi ndagona muno mu depoti, Ainesi sanabwere, chonde ngati kuli kotheka nditumizeni ndalama ndizibwerera. Mayi yake anati panopa ndizavuta, nzakubisira ndalama ndilibe, komabe ndithamangathamanga, chonde ndipatse nthawi. Mayi yake amasaka ndalama, mosakhalisa foni inalira. Ainesi ndamene ankayimba, hello uli kuti? Adani ananena kuti ndili ku basi ndikudikirabe mpaka pano palibe munthu amene akubwera kuzanditenga. Ainesi anamuza Adani, pepa ndikhululukire, ndatumiza munthu oti abwera zakutenge, monga kudziwa ineyo sindili ku Joburg, ndili ku Cape Town, ndi munthuyo akutenga, akakutenga muzibwera limodzi kuno ku Cape Town. Adani analosangalala. After 2-3 minutes munthu jadi anafika. Ndiwe Adani? Anati eya. Anamuza okay yabwino, tiye tizipita. Anatengana. Ali munjira akuti Adani anambopanga ngati munthu amisala. Zotsatira zake mayi yake Adani adalandira foni yochoka kwa munthu uja, mwana wanu kuno akupanga ngati wamisala, mwana wanu sali bwino. Mayi yake Adani analodabwa pozindikira kuti mwana wawo anachoka ku nyumba ali wabwinobwino, chochitika ndi chani? Zotsatira zake mayi yake Adani anamuza munthu uja, usavutike, mwanayo ingonsungani nditumiza transport azibwera basi. Anthu aja anati okay yabwino, ndi mayi yake Adani amasakasaka transport ija izi ndi izi. Zotsatira zake mawa lake mayi yake Adani anayimbidwa foni, mwana wanu kuno wapanga ngozi. Mayi yake Adani analodabwa chifukwa chakuti ananena kuti mwana wanu uja kuno wapanga ngozi ndipo wamwalira. Mayi yake Adani mtima unalosweka pozindikira kuti mwana wawo sazamuonanso, ndi anali ndi mafunso koma opanda mayankho. Chachitika ndi chani? Kodi mwana wangayi nangotumiza kumeneko
ndi cholinga choti akaphedwe. Ndiye panopa mayi ake Adani sakutha kukhulupirira kuti mwana wawo anapangadi ngozi kapena anachita kuphedwa, chifukwa chakuti mapikicha a ngozi palibe, china chilichonse chokhuzana ndi ngozi palibe. Panopa mtembo wa Adani uli ku mochari akudikira kuti aziupititsa ku Malawi. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake tilengerepo phunziro. Akuluakulu, ngati munachoka ku Malawi nkufika ku Joni, thokozani Mulungu. Ngati muli pa ntchito munayipeza, thokozani Mulungu. Munchina chilichonse chimene mukupanga, thokozani Mulungu. Adani anali ndi masomphenya ndipo mayi yake anali ndi chiyembekezo, chikhulupiriro choti mwina moyo wawo ungathe kusintha, koma zotsatira zake nkhani imene kubwera ndiyomvetsa chisoni. Akuluakulu, munchina chilichonse chimene mukupanga, koma thokoza Mulungu. Ngati muli ndi moyo, thokozani Mulungu.